Күндү күндү конференциям кыттыылаахтарын Хэмин Хэмиэнэбит 100 сыл төрөөбүтэ 105 сыла буолбутунан эҕэрдэлиибин уонна медицина эргээйигэ сайдыбыта 105 115 сыла буолбутунан эҕэрдэлээн тураммын барыгытыгар доруобуйаны, үчүгэй үлэни-хамнаһы, табыллыыны баҕарабын. Мин Хэмин Хэмиэнэбиһи оскуолаҕа начальнай кылааска үөрэниэхпиттэн билэбин. Онно биһиги Хаҥалас оскуолатыгар үөрэнэ сырыттахпытына кини онно осмотр оҥоро куруук таххар буолар этэ сыл ахсын. Ол онно кини хайдах үлэлиирин эмиэ көрбүтүм, көрөр, билэр этибит. Кини оҕолору барытын осмотр оҥороругар досконально туох баар эттэрин, туох доруобуйаларын барытын күөмэйдэрин, иҥин баттахтарын ньылбычча сыҥньахтаан туран кини осмотр оҥорор этэ оҕолору. Онтон кини мин уже улаатан бу Элгээйигэ үөрэнэ киирбитим. Ол бириэмэтигэр эмиэ манна оннук эмиэ көрөр эбит этэ оскуола оҕолорун осмотрга. Оттон кинини кытта үлэлээһиним диэн 1957 сыллаахха үлэтэ суох ото оҕо ыһыртахпынан улахан улуу грипп буолбута, вируснай грипп диэн. Ол онно буоллаҕынан ол гриппкэ киһи киһи медицина үлэһиттэрэ сиэстэрэлэр стационартан кыайан кэлбэт барбат бириэмэлэригэр миигин онно ыҥыран ылбыттара. Балыыһаттан чугас олорор этим, ол онон эбитэ буолуо. Ону ыҥыран ылан онно Куччуйа оскуолаҕа дьону ытыараннар эмтииллэригэр онно мин онно кыттыспытым. Ол онно балыыһаттан эми бөҕөнү таскайдаан, сүүрэн-көтөн, дьэ үлэлээн, хамсаан киирэн барбытым. Онно дьоннор муннулара тымыран, кыраадыстара үрдээн, онно түүнү быһа хонон мин кинилэргэ үлэлээбитим. Онон үчүгэйдик бу кыыс аһары ыстаҕас үлэлиир эбит диэннэр өссө гирип ааһан кэм чу буолан аҕыйаан барбыта ол онно миигин салгыы үлэҕэ ылбыттара, балыыһаҕа сиэстэрэннэн ылбыттара. Дьэ онтон ыла мин Хэмиэн уже чугастыы билэн билэн барбытым. Онно туохха барытыгар киниттэн үөрэммитим. Туох укуол биэрэргэ аан бастакы тымыр укуолун Хэмин Хэмиэнүскэ биэрбитим. Онно үчүгэйдик биэрдиҥ диэн аһара хайгыаабыта. Уонна оттон ыарыһахтары көрөргө-истэргэ барытын батыһа сылдьар этим. Сарсыарда обход оҥорорго туох баар кумааҕыны илдьэ, хоттор кыбыныылаах отторбун илтэн баран хлорга илитэн баран онно илии хотторго диэн анаан онно кыбына сылдьан онно обход оҥорорго батыһан сылдьан сылдьар этим. Уонна күтүө оҕоҥ киирдэҕинэн эмиэ түбэстэхпинэ ити оҕо Путин Путин ааҕан таҕыс диэн эмиэ хоско киирэрим. Онно кып-кыччый оҕо Путин ааҕа сатыыр этим. Путин хайдах да бэриниҥин таххан этэбин онно сөп диэн кини уже көрөн баран этэр этэ. Оттон итиннэ эмэн-эмэн үлэлиирбитигэр вызовка барарыгар миигин илдьэ барар этэ. Онно элбэҕи билбитим. Тыа пиэрмаҕа барарга эмиэ батыһа дьон отой кинини кытта хайдах көрөрүн-истэрин эмиэ билбитим. Онно холобур дьиэҕэ киирэн баран кини пиэрмэ үлэһиттэригэр онно киирэр уонна маҥан халаатын кэтэр, халпаҕын кэтэҥэ кэбиһэр уонна илиитин уунар. Дьэ ол кэнниттэн хоско киһи бары чуумпу баҕайы буолан хаалаллар. Ыалдьа сытар киһиэхэ онно киирэн онно дьэ осмотр оҥорор, барытын кэпсээн биэрэр, иһиллиир гынар, барытын истэр, көрөр, аары бэккэ көрөр, билэр, истэр этэ. Онон кинини аһара сөбүлүүллэр этэ, эбит этэ. Уонна киниттэн хайдах эрэ эмиэ толлоллор да курдук эбит этэ. Онон аара сыаналыыллар этэ. Чэ ити курдук үлэлээммин мин эмэн-эмэн туох баар балыыһа тугун барытын билэн, стерильнэһин игин бүтүннүүтүн эмэн-эмэн билэммин үөрэххэ бараммын үөрэнэн кэлэммин 1961 сыллаахха үөрэнэн кэлэммин эмэн-эмэн эбит оччолорго санатория үлэлиир этэ. Онно миигин өссө туохха үөрэппитэ. Иһинэн биэрэр салгын биэрэргэ түбүркүлэстээх дьоннорго истэринэн салгын биэрэр этим онно кыччыгый аппарааты туруоран биэрбитэ Кутана оскуола Кутана балыыһатыгар сэбиэдиссэйинэн тахсыбытым онно үлэлээбитим онон хэмин хэминискэ туох да мин учууталым курдук буолбутугар улуу махталбын киниэхэ дьэ этэбин, аныыбын. Эһигини конференция кыттыылаахтарын барыларын барыларын эҕэрдэлиибин. Этэҥҥэ буолуҥ, доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, үлэлээҥ-хамсааҥ уонна этэҥҥэ этэҥҥэ буоларгытыгар баҕарабын.